Molweni kwakhona. Sigqibezela laa mbuzo besishiye kuyo, lo bendicinga ingathi ndimbhatyazile. Kuthe kanti andimbhatyazanga. Ngoba uArman uzawuba na-68, uTarush abe na-680. Niyabona apho uba uTarush uphindaphinde iminyaka kaArman kayi-10. Masenzeni omnye umzekelo. UZak ulingana neminyaka kaSalman uyiphindaphinde kayi-4. Kwaye uZak ushiya uSalman ngeminyaka emi-3. Mingaphi iminyaka kaZak? Masithi uZ umele uZak. USal ulingana neminyaka kaZak siyahlule kayi-4. Kwaye uSal ulingana neminyaka kaZak sithabathe u-3. UZ over 4 ulingana noZ sithabathe u-3. Sizophindaphinda macala ngo-4. Sizofumana u-4Z uthabathe u-12 ulingana noZ. Sino-3Z ulingana no-12. UZ ulingana no-4. Loo nto ithetha uba uZak una-4. Ithi loo nto uba uSal una-1. Enkosini, ndiyathemba uba ikhona into eniyifundileyo. Uba ikhona indawo endinilahle kuyo, ndiyacela uba nibuyele emva. Enkosini.